Tetap ketawa Iya, lo kan iya. dia ada hahaha-nya. Bri, si Eti ngomongin lu. Iya. Kayaknya mah. Ya mau ngomong lah sama lu, Pri. Penting katanya. Kagak ada gunanya. Apa yang mau diomongin? Kenangan sama si Eti gua udah kubur dalam-dalam, Bang. Anjay. Boleh lu. Pri. Si Eti itu biangan bagus. Stop, Bang, stop, stop, stop. Buat. Astagfirullahaladzim. Gimana enggak, Bri? Kelamin. Itu kelamin. Kok terbalik sih? Baik-baik. Di mana sih? Ya, sini. Berarti ntar Bang, gua dulu, Bang. Pri, stop. Pri. Belum, Bang. Tungguin lu mah lari. Kamu di sini. Jangan lari. Situ Bang Marco. Lu mah lari ini, gua sampai tempat dulu baru lari enggak apa-apa. Bang Marco kesini aja nih, masih kelihatan. Oke, keep roll and action. Pri. Pri. Si Eti pengen ketemu lu. Mantap. Cut, closing. Action. Paling anjing, lu tau nggak? Gua beli. Ya boleh ke Mapang ya lo. Mau bikin jepang kali ya? Oke, and action. Anjing, paling. Gua harus beli. Taruh baik. Tadi dulu ya Allah, gua udah fokusin tadi dulu ya Allah. Kata siapa? Buktinya, Bang Jabri santai aja. Nggak apa-apa. Iya. Sebenarnya Eti nemuin Bang Japri tuh mau Berarti, berarti. bilang Gara-gara saya. Ngomongnya kenceng. Udah. Japri udah tahu. Mau bilang, udah. Bang Jabri udah tahu. Nanti mau ngumus. Iya benar gitu. Udah nggak usah lagi kan. Mau ngomong itu kan. Bukan, Bang. Udah jangan. Eh, cukup, jangan cukup, cukup. diterusin. Terus apa lagi? Iya. Sambil ini kan. Iya. Eh, Bang Jabri. Terus. Gua bikin nangis dia. Emang kenapa dia bikin nangis dia? Gua bilang, putus sama dia. Dia bikin sakitnya lagi, ya kan? Gua bilang mau ganti cari perempuan yang lebih cakep. Keren bener lu, Pri. Itu baru namanya mantap temen gua. Sekarang hati gua udah plong nih. Terus lu ngomong si Eti gue bikin nangis. Nih, si Eti gua bikin nangis, Bang. Gua udah putusin, gua udah putusin. Nih, lu Lagian ngomong kan itu kemauan dulu dia. tuh. Kesian. Tahu nggak? Lu berdua. Gua barusan ketemu. Loh. Siapa sniper? Nunjuk-nunjuk. Iya, Bang, si Eti gua udah putusin. Ayo, ayo. Itu kan kemauan dia juga. Iya kan? Kan memang kemauan dia demi nikah sama orang lain tuh, sama juragan Cibubur. Iya. Pengusaha dari Cibubur. Kagak terima bener gua. Enggak. Blon lu, Pri, lu aslinya lu blon, Pri. Sebetulnya si Eti itu masih cinta banget sama lu, Pri. Dia nikah karena dijodohin sama orang tuanya. Kalau boleh milih nih kata si Eti, dia maunya nikah sama lu, Pri. Yang lu, Bang. Tadi kan gua ketemuan dulu sama si Eti, dia ngomong begitu sama gua, terus dia mau nemuin lu katanya. Ya, salah ngomong dong gua, Bang. Gua nggak salah-salah lagi lu. Makanya jadi orang lu jangan bersatu musuh. Lari. Lari lu ngomong ke gua. Ah, muka demak begitu bilang keren. Ing. Japri, ngomong-ngomong lu ketemu si Eti belum? Santai, Bang. Udah, Bang. Bang, ini dia Bang baru bawa ngomong sama lu Bang. Si Jabri udah mutusin si Eti. Oke. Baik, dari lu. Ulang lah. Audio, ulang, audio. And action. Bang lihat tuh Bang si Jabri Bang. Keren banget Bang. Ah, muka demak begitu bilang keren. Japri, ngomong-ngomong lu udah ketemu si Eti belum? Bang, Santai, Bang. Udah, tenang aja. itu Bang yang mau gua ngomong sama lu Bang. Si Jabri udah mutusin Bang, si Bang. Eti. Kelakuan lu. Japri, dengerin gua nih. Keep roll. Fokus. Ya, merit. Lanjut, pengurus. Nah, fokus dia. Oke, fokus dia. Oke, and action. Eh Japri, nih dengerin gua Pri. Si Eti itu sebetulnya masih cinta banget sama lu. Eti nikah karena kehendak orang tua Eti. Bukannya Bang Japri udah nggak sama Eti. Maafin Bang Japri, yang tadi mah Bang Japri hilap. Bener dah, maafin ya. Iya Bang, aku nikah dijodohin sama orang tua Eti. Masih banyak cewek lain yang cakep. Mas Terak juga ada no. Iya Pri, ntar gua cariin dah tuh. Tapi yang ininya, munjung. Jakun. Iya, yang jakun. Bentar terang, ada cewek yang seterak sama jakun. Di Thailand banyak, Pri. Ke Thailand yuk. Tapi jangan nangis. Iya, Pri, jangan nangis. Lu kehilangan pacar tapi lu kan nggak kehilangan kita, Pri, sahabat-sahabat lu. Iya Pri, lu masih punya. Buset deh, lu masih punya kita. Terima kasih ya temen-temen ya udah support gue. Nah, lu ngomong gitu. Iya Pri, lu masih punya kita. Tuh. Makasih ya temen-temen, lu udah pada bantu gua, support Ini gua. ngomong-ngomong, kue ini belum dibungkus ya. Waduh, masya Allah. Kipasin dulu lah. Ada kue eti, kue eti, kue eti. Bener Bugis. Keren bener. Hancur udah keping-keping. Pri, lu kenapa nangis lagi? Tadi kan lu udah keren, udah move on, udah cool. Ing, jadi masih sayang gua, Ing, masih cinta sama gua. Cut ya, berarti. Apa? Oke, apa? Kecewa sama gua gara-gara gua salah ngomong. Sekarang dia milih dijodohin sama itunya emaknya. Coba kalau lu denger omongan gua. Lu sih belagu yuk. Sok nggak butuh. Giliran tinggal kawin sama si Eti aja lu. Mewek lu. Mending cakep, mewek lu. Ah udah Pri, lu katanya mau on.